Naru tispel apa nuki makna korong ni berinya bong ni parangkai sampai kami bini babu bai borok Chakma kata mela naina phaitani biang go thangkai ni sing sawi manka ap kaisa video nuka YouTube pia ba aboni bagi ang saimana musungka aboni bagi ang direct bini babna call khlaikia abo bahike kama made manka ni bini babu saka manka bo jaga man mele o korong ni beri bini mare songni nogo Chakma ka ti mudrose thangi tongo yeng saimanka aboni bagi kaisa kongna sana musungu je jaga thana pano norok janja buma bu phano ko kaisa sawi thani motoi jaga thana nango nei ingkaini ma baboni bokhawo tong thumung phainai bokhawo moni mung tongnai wan chumung phainai ani bsa motoi jaga se thango nei bad buskango tabung mela ba phai tong kisa kaham kan lalekhe janai okra borok bai naikhen khai to belene janai phiaba nok cherai rok chimi naikhen khai to ojorani bisingo tamungui thangna kun saimiya jora onek hamia tabuk ni jora ekdom hamia angui tongo nor kaham kan saimana phiaba situtui saimanoi hamia lamo kebo klien tanadi angle kebo hamia lamo kiklaini musungya ani bukhaktei obno sana musungu inka tini bagi video asu jar tinyang sto ang khata ani kere ta thana wala ko ka sodro saklai na ta tini na ko phaita tin cherai man na ko phaleka nang ka abna nungmani ba bahai ni singman ta o ko ma ka an na ko phale ke boro tani na boda kai boda ha boda ko man kha na ko phale ke ta boro ko bini mare songro thalai bu yongni bini mare songro te mutula phale ke ta nor thanawo mani mela mani ta na para khai piang kha samplaya samplai na rok phale yuta samplaya ta ko thanawo ta telamar thanawo ta ang habjaka room bikingo